Kabayatan na mga idol, iti sa Balia Bangir. Manipod-mod ka ni Idol Glenn Batuyong. Daan na ligay na pagbalin ang napipinta sa Salaset. At umati damag lokal. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Glenn, please come in. Naisayangkat ti Tire Upscaling Waste to Wealth Project kas livelihood training program kadagiti lawagenyos itay naglabas ngal daw. Gapu kada ito'y napaniknikan damanen tinesang sangayan at talentoda ken kinapartuat da gapu dagiti may bilang nga basura wenno awan serserbinan aligay ket adu tinapintas a pakaaramidan na. Dagitoy da naligay tilugan ket mabalingayam nga dekorasyon ken agbalin as Salaset. Dahito iti inpaadal ti gobyerno syudad, babaen ti pinagtitindulong ti OSENRO, CSWDO, City Agriculture Office, ken liga ng mga barangay kadagiti grupo ti Manalon, ken babae ti Barangay Santa Maria, ken Barangay Suyo, iti Lawag City. Naisuro kadakwada tinapintas a disenyo, dagiti ligay, kas kumatugaw, ken lamisaan a mapagbalin as Salaset. Inpait pa iti gobyerno syudad dagiti gamit da nga inda usaren adakkel anayon a pamastrekanda. Kang runaan pa iti panagsalwad ti aglawlaw ken panakaimanehar ti basura iti syudad. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.